Mokolo muktwrwi, bwkhao dukhu nangwi chirikhokma. Mwnwinairok tamole saimana tong, kapnai borok bwswk dukhu nang kapkha. Ani bwkha chirikhogwi kapmarok a borokno saimanai jini langmao kebono manna swkang segwi twlangjaknairok. Tamo si khwnarithai khani dukhuno? Oro khwnanai kwbangma tongo, haiphano bujinai kebo kwrwi. Uanamasingcha hamjakma, abo hai bwkhani borok bai na naislejakmani karon mankha, na hamjakmani karon mankha. Tai ani khao a poito kwmaui nwng tatal hwnwi uansukma phai tongkha, jephuru nukha ang nini khao tei khoroksa tongo. Jephuru nukha ang nini khao tei khoroksa tongo.